Om Swastiastu. Tiang mawasta Déwa Erista Ristianti, nomor absen 8, saking kelas 11 MIPA 1. Jagi ngabaktayang puisi sané mamurda Nunas Tirta Kaweruhan. Nunas toya kaweruhan. Semengan matangi kasambut antuk suryan Ida. Rahinané puniki nepet Radité Paing wuku Sinta. Rahina sané kaanggén nyuciang raga. Sareng akéh kramané nuju ka segara utawi beji. Suaran genta lan gemercik tirta ngaryanin ening manah sarira. Irika genah nunas panugrahan ring Ida Betara Baruna. Kaicénin tirta, nasi pradnyan miwah loloh. Anggén ngrisikin raga ngicalang mala. Mangda prasida polih kaweruhan miwah kasucian.